Azul, azul. Aql-aɣ boulevard Stiti, tamdint n Tizi Uzzu. D aboulevard meɛrufen s lbankat, les agences bancaires yellan dakini. Pratiquement llant akkit. CPA, la Banque Centrale, la Banque des Banques, la Banque El Khalij, Fransa Bank, la BDL. Llant akkit dakini. La même Société Générale, la BNP, c'est des agences akkit bancaires dakini, di boulevard Stiti. Daɣen c'est une rue commerçante, akka tettwalim. Daki diɣen i tella la gare ferroviaire, la gare n tmacint, ttawin ṣṣbeḥ syakini. Kter n wid yettruḥun ar Lezzayer seg Tizi Uzzu ar daki ttruḥun ṣṣbeḥ, axaṭer tin n Buhinun, la gare Buhinun, tebɛed, yernu ulac transport. Donc voilà, ad wen-iniɣ ass amerbuḥ.